Sabut ulus pasirangan tu eranami berenami asa mangarade mamu kupasama tu hamba ka kapajulu mak kapajulu. Oke. Mau liate mali tuhata mau liate ma dihitan nama pura-pura marburu dison Raja Manurung Rorohami tulang ni berenamion katabi napatuduhon uju seorang naujui berenamion tu portibion rodo aka na dua nami mabuan ulus paropa jaranuai nunga silung be imanasian portibion Roma nami muse tulangna lau pasahaton ulus sabut ulus pasirangan tu berenamion laos disima dihamuna sudah pinompari berenamion disororo kami tulang ni bapak munaon o bumu tulang nuhami ima putar-putar nasa disihio pasahaton ulus sabut ulus pasirangan asa sabut ma panggabean sabut parhorasan tuhamu sude pinopari berenamion asa balgamen na tiang di rumah balgamen tiang di sopo nungagabe sa urmatua berenamion ugabi ama amuna salu na aka nauposo Mulu tuku pasahat kami pe ulus sabuton ulus pasirangaron asa sa isolumen na sa matubaktean sa may taling mangulu sa matupanggabian sa tuparhorasan kapusin kami ba naman ulus na pasahat sabon. Baik, instrumen kayu kalau baik. Dari sini. Dari sini.
Ada bang makinan musik makinan. Mulai ada kita salutna semua makanok, mulai ada mas kariwaka, selesai. Kalau di Leon di kita kami pason, Leon politik kepada di pason, walaupun kita dalam buka, cuma naik paton lain, semua dia lakukan. Jadi di itu. Sumalaw maya Tuhan ta layon apa nama tuho sugi akka sugi na akka urusanmu tuho nama apa sugi itu jadi sabar mau itu dah jadi Tuhan ta mana matomani ho asa mergugo jadi di sok pasangan tu nami tuho itu ulos sampai dua asa pema tu itu akka apema tu akka duaon apema tu lo akka asa ngapon la tu sulit pinopakmu ada dari botokku dari pasahap ma ulos sampai duaon Musik. Jadi soalnya